ADC under o je tongnai takhuk tei bukhuk song, wngya khe ba Tiprasa rokno belai belai kheno hamjagwi chini borom gwnang MLA, tabuk ex MLA, bini MLA ni development fund bai bo chini mo Chachu Bazar PHC o mo 2023 ni bisi kwtal ni kaisa offer wngya khe ba chwngno kaisa tamhinai bono gift chwngno rikha, abo wngkha generator. Generator oro chwng nukha, o generator ni bini je power 10 kV. Chwng jotono saimano, kami amchaio chini bwswk chwng current ni biyalo tong. Current sob somoi tongya, watwi wakhe bo thango, nobar phaikhe bo thango, jekono somoyo, jekono somoyo current rok thang pai. Sao, Tiprasa elaka hwnkhe nokha songkhaino current khari thango, kirijakma hai wngwi. Hingkhe abono aro hoite abono wansugwino watwi thung, nobar thung, jesang tongthung. Oro je rugi phainai rok, doctor, vaccine, oro je kwbangma vaccine tongo chini store rogo, chini aro fridge rogo. Abo jodi current kwrwi hingkai, abo nosto wng thango. Tabuk a nosto wngnani kuno chance kwrwi kha. Prai 5 lokho ni upor o generator ni dam. Boni bagwi chini Biswaketu Debbarma, chini sir prakton MLA no belai belai khe hambai ma rwo. Ebong o generator no jara handle khainai othoba jara operator, borokno ang onurodh khainai, kame okame kono din ta sarok di, jokhon dorkar nango aphuru sarok nangthung, ebong abono jeno jotno khlaiwi, mane abono jotno khlaiwi toni khangkai obo ham, mane teibo onek bosor thangnai, hingke ang asa khlaio, thinango bo omo hai khaino. Bo omo hai kheno chini Hejamara PHC o, omo hai kheno Katalamara PHC o, chwng omo hai khe generator chwng mankha, boni bagwi belai belai khe hambai chini simnani joto lukurokni wngwi, tei lukurokno bo chini MLA ni wngwi ang jotono hambai maro, hambai. Tini kwrwng bwswk thaio omo hai khe generator rijak. Tini ek kwrwngsa jaga no. O Hejamara bo rijak kha. Hingke tini bai duita, tini duita wngjak kha. Mo wngkha bisi kwtal ni gift. Lai thangnai salo bo sir MLA ni sak baithang ni rang bai, hoito ba bini fund ni rang bai kwrwng kwrwng thaio gari malkhung rijak kha, ambulance gari rok. Abono rwgwi rok tam sana muchung. Iko oro bo tongo, ambulance tongo. Hejamara bo tongo, Katalamara bo tongo. Omo hai khe kwbangma bini MLA ni development fund bai, unnoyon tohobil bai kwbangma jagao jemon Simalwng rok, norok koyekdin age nukho na. Omo hai khe kwbangma lama rok, kwbangma hostel rogo, kwbangma samung rok tangjagwi tongo. Ebong chwng jonogon ni thani, public ni thani nayo, bwskangni salo o save khlai manani bagwi bono teibo ashirbad khainai.